Дұрыс тамақтану салауатты өмір салтын қалыптастырудың негізі. Қандай ұсыныстар балалар мен жасөспірімдердің өмір сүру сапасын жақсартуға, қант диабеті мен жүрек қан тамыр аурулары сияқты асқынулардың мерзімінен бұрын дамуының себебі болып табылатын балалардағы семіздіктің және түрлі аурулардың даму қаупін азайтуға көмектеседі. Күнделікті кем дегенде 400 грамм немесе 5 порция жемістер мен көкөністерді тұтыну. Балалар мен жасөспірімдерге күніне кемінде 60 минут орташа және күшті қарқындылықтағы физикалық белсенділікпен айналысуға жет. Көбірек су ішіңіз. Қантқа, соның ішінде қант қосылған сусындар және тұзға бай тағамдардан аулақ болыңыз. Денсаулығыңызды күтіңіз. Есіңізде сақтаңыз. Ересектердің балаларға дұрыс тамақтану мен тұрақты физикалық белсенділік бойынша жақсы үлгі беруі олардың семіздік, қант диабеті және басқа аурулардың алдын алуда маңызды рөл атқарады.